Tamo khai tong sagradi. Debbarma, hi. Dibor satung tungmani naisikdi. Bwswk khe naisikdi yango. Suji Vlogs, satung tungma mar wngsukha, aujan tungmani khai ekdom mar. Pura ekdom o satungo thaisingo bario thang phaiwi. Thaisingo satungo bario thang phaiwi pura ekdom bokhorok sawi tongkha. Aswk khe tungkha. Pura ekdom tungma mar. Tamo khai tong sagradi jan nwng. Nitus Debbarma bai nini para boro se wngkhamu. Ani achaimani para hinkhe to Ranir Bazar Morabari, hinkhe ani logini hinkhe gana o no ayang o Binan Kupra hinjago. Hinkhe tabuk real o tongma hinkhe Khumulwngo. Suji Vlogs maijan, obo ani maijan si do. Mairok da chakha diborni jan, ihi chaya khu jan. Eko tabuk no tukui paidorok tola o bari o thangwi phaiwi tukui paidorok ta. Nini live no nai tongo. Hambai jan nai tongma bagwi, nwng live rok khai da? Khaidi waisa wuisu live rok. Nitus Debbarma bai nwng bai malai de mano sagadi. Malai to mano, malaina hinkhe Khumulwngo simi malai mano, tei kunu jaga le thangwi manglak. Malaina hinkhe Khumulwng rogo ta. Pura satung tungma mar. Naisik hai hai pura bwswk khe mar khe tungwi tongo. Mokol se ekdom yoksai tongo. Tini school tongo hinwi tongmani ta dojan, hinkhe amo se miya o news rok bo naijakliya, tai 2-3 din ni bagwi school bondo bari rijak ta, hinkhe dress rok chumui ready paijak si, hinkhe olo se news nugo ta school bondo hinwi, hinkhe mas ma thangliya tini bini first day school tongmani cheraini achija. Ripon, hello Elbina, mere yaar, dibor kaham. Dibor kaham, Ripon, belai kheno hambai comment khaima bagwi. Tamo khai tong sagradi Ripon? Tabuk tamo khlai tong? Nwng ko da tong, Bengaluru da tong? Sagradi. Nini live naio ang bo. Daily no nwng live khaikha khe. Nitus Debbarma chini Khowai o phai de mano. O ma Khowai o ang waisa phano thangya kho do. Ani life ni waisa phano sogwiya kho Khowai rogo. Abo thangwi mangla hai ma tongo ta do, Nitus nakardi. Nwng malaina muchung khe Khumulwngo phaidi. Monju Kumar Debbarma, mwnai nini para boro sagadi. Ani para thaising phuru bo ang saka norokno ani sosoi para hinkhe Ranir Bazar Murabari do. Hinkhe ani logini bo ganani no ta hinkhe tabuk tongma jaga hinkhe Khumulwngo. Ripon, haino hai Ripon ni comment, preparation khai tongo kisa, AIMS ni bagwi. O, ang Kolkata o tongo. O, nwng Kolkata o da tong? Ang bo nono Bengaluru se tongna han tongo. Nwng ko kisti ni update rok rwo na? Belai khe hambai. Kisti ni mokolok tabuk le teisa hamkha na haya da? Nitus Debbarma bai nwng kaijak kha de? Always ang kaijak no ble. Norok ani YouTube video nai diba? Ani video norok nukha na ang sangkha churi rok kanjak, sindur rok phuljak, tei ani cherai bo tongo khoroksa. Hinkhe Ranu Debbarma, nwng khai boro tong sa? Ang haino hai saka norokno Khumulwngo, tabuk Khumulwngo kok sai tongo. Eko naidi yang satung tungmani mar, ekdom kuchukni hoite eko phunuk horo norokno. Tabuk haino kisa jora manma bagwi live o phai tongo ta. Bappi Official Murabari khe Ranir Bazar Murabari. Obo khe ani real para do. Hwnkhe haino hai Ripon, kisa hamkha. O, agini sai mokol to mane kotor wngmani abo taha chepta kha ta na. Ranu Debbarma bo parani. Haino hai ang norokno sajaonai ani soisi para hwnkhe Ranir Bazar Murabari. Hwnkhe tabuk Khumulwngo tongo. Mitus Debbarma bai nwng bai dormo bai khajak mano ble. Ang dormo bai rok khajakna muchungya do, nakardi. Ang amtwi dormo kormo rogo hwnkhe aswk thangna muchungya, nakardi do. Haino ano bai rwngwi mano. Atija, mwrwkna khe nwng tongmano, tobo ang dormo rok khana muchungya. Riponi comment nailaijak Nitus nini behavior change khaidi, bai. Ta walaidi, atirok tangdi. Ta walailai do, kok kaham khe salaidi, atei ta walailaidi. Apon Debbarma, nini mwkhang phunukdi ta. O ang thaising phuru phunukha le. Tabuk hwnkhe kisa yango power wng tongma bagwi mwkhang mane tamo sanai mokol wngkho ta satung mokol chakjakha hwnkhe nasik maya wngo do camera o kaham khe nasik maya hai wngo. Yango pura chang chang bwlai ko satung haini bagwi ang norokno mo hai khe se phunuk tongsio. Yang tei kisa khe wngkha phunuk. Hwnkhe Nitus Debbarma bai ani bagwi bwrwi nai rwano ble. Nwng tamo khai sagra di, nwng poriwi da tong. Tamo rok khai sagra di ta bwrwi naina swkang to. At least nini wngkha to saimano nang bwle hai riba. Ati ta biyang ni wngkha sagra di, monai Nitus nwng biyang ni wngkha. Monai Kung Vlogs, tamo twi nwng tini live khaiba? O ang khe tini satungni twi no live khaio, ekdom satung kutung-ma hwnwi. Hwnkhe norokno bo sana muchungo, o satung rogo aswk phatar rogo ta nokhordi, tei thanda rok aswk ta nwngdi, thanda rok use ta khaidi, hwnkhe lumbainai hwnwi ta. Chwng swkango thanda Pepsi rok nwngwi no ekdom kongrai rok bariwi ses wng paikha, haini bagwi norokno sao. Hwnkhe Apon Debbarma kunu wngya. Do kunu wngya khe do kaham kok. Nitus Debbarma Khowai-ni se ble. O Khowai-ni da wngkha mo nwng Nitus, thaising phuru se comment pori paimani pogwi thangkha nakardi. Nitus Debbarma madhyamik fail se ble. Sabo madhyamik fail? Sayo manliya sabo madhyamik fail. Nwng da? Nwng da madhyamik fail rok hinwi saijak, saimaliya, sabono saijak. Tamo khai tong sabai kwrwi norok o satungo. O, kok kwrwi madhyamik fail phano taisa bwswk nini age rok bwswk wngkha, taisa pori di ta fail phano kha ta thwi di. Fail hinwi poriya tong khaile chalai liya. Tei waisa pass dangno exam rok rwui naidi. Taklai de fail wng Nitus Debbarma 26. O, 26, tamo 26 bujiliya ang, ta sagrani. Norokni comment kaisa kaisa khe pori tongo do. Norokni comment mankha hwnkhe bwswk khe bwkha tongthok saina man, pura ekdom bwkha tongthok sugo. Mo hai kheno ano sal brum brum logi rwi tongdi, mo hai kheno support khaidi, ang norokni support belai kheno nango do. Hwnkhe norokni channel da tong sabai gradi, norokni channel tongkha hwnkhe ang norokno subscribe khai rwnai. Norok bo mo hai kheno ano support khai tongdi. Monai Kung Vlogs, kaisa kok swngwi da mano, bwrwi rok tamoni bagwi chini Tiprasa bai kaijakya, oino borok bai kaijak nwng sai da mano? Actually, ang tamo hwnwi sasinai abo, ang no niji no uanao do, chini Tiprasa bwrwi rok ta wanjwi bosong bai kaijakmani. Mane ekdom chajakya ta ang bo do, nini kok kahai no chajakya. Saimanya abo borokni ichha, borok tamni bagwi hamjak, mane bongni bwkhao mane bong feelings tamo wngwi thang saimanya ta, borok bai mane tamo attract da wngwi thang abo saimanya. Haiphano ang bo chajakya no, Wansa rok bai kaijakmani le ekdom chajakya no ang aswk khe joligo wansa rokno bo. Atwika borokni abo jani jan personal ta borok hamjakmani ta abo tamo khainai sawi phano se borok bujiya. Aswk wansa rok bwswk chini Tiprasa rokno thwngwi tong. Joto sai tongo kwbangma news rogo no nugo wanjwi bai thangwi tamo rok wngo tamo rok wngo rok wngtwi rok ta tobo se wanjwi no hamjagwi thango. Hinkhe abo bini matter no hinwi hinchi laijak. Aswk sawi tongwi se maniya hinkhe. Nitus Debbarma bai nini number de mano. Mwnai number rok hinkhe personal yangtwi rok rwui maya. Nwng samung tongo, samung rok nangwi tongkha hinkhe, nwng Facebook twi phaidi. Facebook o phaiwi kok sadi. Yangtwi rok hinkhe le number rwi maya do. Nakardi. Rupa Debbarma vlog bai kaham da nwng? Kaham no mwnai, kaham no tongo. Tabuk iko satung tungma bagwi tola o kisa bai o thangwi hai kela bokhorok kisa sajak ta aswk tongo. Abo kunu ya kisa sa no haino. Atwi ta aswk khe tungkha tini le. Tini degree bwswk thangkha le naijak ya kho. Tini check khaijak ya ta. Miya o hwnkhe 38 degree thangkha. Norok dipor ni tuda tuku bai khe sabai gra di. Yang naina selejak khna norok bai se yang o nobar sip sip phai tongwi ko. Yang bai se phunuk sini. Nitus Debbarma. Haino hai. Bai nini yang bwrwi sikla tonla, tonla ble. Tongo da hwnai tamo, bwrwi sikli to kwbangma no tongo, nini yang bo tongo, chini yang bo tongo, jotoni yang no tongo, bwrwi sikli to. Bwrwi nangkha hwnkhe nwng mwnai, nwng no direct Facebook o thangwi kok sabai di, abo chao, he da? Abo saichung saichung no tabuk ni dino bwrwi naituk mano do. Nobar le ekdom sip sip no phai tongo satung tung phano. Tungma khe otirikto no tungwi tongo. Hai se. Abo sabai gra di tini phungo norok tamo bai mai chakha, tamo mui songwi chakha, sabai gra di. Tamo bai mai chakha sadi, Nitus Debbarma bai nini mwkhang phunuk di ano. Mwkhang naina muchungo, thaisingo phunuk ka bwle. Tabuk hinkhe satung tungmani bagwi ani mokol bo kisa tola o bari o thangwi phaio do. Aboni bagwi mokol kisa wngkhojak ang norokno sakha. Thaising phuru nukjakha ang. Eko tabuk norokno phunukgo ani bari. Ang bo jaga bari khai. Naisik di. Tola pura lubiya kaijak si do. Lubiya tei moso rok kaijak ta. O yang rogo bo lubiya, yang khe lubiya bwthai thai tongo gangla rok. Eko tola o. Hinkhe omo pura satung ni phaima bagwi ekdom mokol, ekdom tamo hwnai wngkha ta jingki rigwi tongo, aboni bagwi norokno bwskango, norok camera bwskango phaimani ya. Phaino ang teisa live o phaiphuru, hinkhe haino hai ani maijan ni comment nailaijak nai. Ang khe muya aundru bai chao jan, nwng khe tamo bai chakha? O jan, ang hinkhe tini pura daktino bachaui dal songmani do. Dal songkha, phla phla school thana bagwi, hinkhe haino moso deng simi kisa dengwi nakha ta, omo baino chakha school thana hwnwi, yang le school se bon dress chumui paiwi se aphuru se saui mano ta. Nitus Debbarma bai nini para Khumulwngo de. Oi! Yango Papulu ano ni hinwi tongkha, ang live ni thangwi paisinai. Norok bai malaiya hinkhe ang teisa sarigo live o phainai do. Tabuk hinkhe ang thangwi ma paisinai. O last comment porisinai hai phano, Monai Khung Vlogs, nwng kaijak da iba nwng wansa bai da kaijak ano kubui kok sadi. O mani no mo kok omtwi comment rok omtwi rok ta khaidi. Tiprasa bai no kaijago, Tangwi wansa rok bai kaijaknai. Iko naidi. Ani iko ani logini norok phunugwi sini iko sengri gwnang. Okay, hwnkhe sarigo norok bai malainai. Ang sarigo norokno ani face phunuknai. Hwnkhe tabuk kisa ang thang paisinai do. Norok logi ri tongma bagwi norok jotono hambai ani live o.